Ovo staro baštensko đubrivo puni zemlju azotom, kalijumom i mineralima zbog kojih biljke rastu snažno i daju bogat rod. U šerpu dodajem 4 kašike sušene koprive. Kopriva je bogata azotom, gvožđem, magnezijumom, koji su ključni za brzi rast zelenog dela biljke. Koprivu prelivam sa 1 litrom proključale vode. Sačekat ću da se ohladi. Tečno se ohladila i dodajem 1 kašiku drvenog pepela. Drveni pepeo bogat je kalijumom i fosforom, koji su važni za snažan koren i otpornu biljku. Poklopit ću i ostaviti da odstoji 24 sata. Nakon 24 časa dobili smo prirodno đubrivo od koprive i drvenog pepela. Procedit ću ga. Ovako prirodno đubrivo sadrži i kalcijum i niz mikroelemenata koji hrane zemljište. Ovako dobijeno prirodno đubrivo razređuje se sa vodom u razmeri 1:10. U flašu sipam 100 ml prirodnog đubriva. Dodajem 1 litar vode. Ovo prirodno đubrivo je odlično za zalivanje peršuna, šargarepe, salate i svih lisnatih biljaka. Biljke zalivate jednom u 7 dana. Ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!